Damdaman Radyo Sagada. Di Radyo Sagada, kutumuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon ni kada kayo ti madama makaspasama iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggit iti komunidad. Damdaman Radyo Sagada. Time check kapagayam, kat eksakto nga alas 12 iti malam, kat untay maninipasang bahay dagiti kang runaan nga damdamag itang Huwebes, April 7, 2026, kat siyak ni Maing para iti damdamag Radyo Sagada Midday Edition, kat aduy dagiti ulo ti damdamag ken dagiti detalyena. Talo masususpetsya nga hantavirus patients na evacuate manipod iti cruise ship pangta iti publiko na baba sigon iti WHO. ASEAN Power Grid karaman iti priority economic deliverables iti Pilipinas. Pilipinas na i-nominate iti World Travel Awards 2026 DOT o awagan dati suporta ti publiko. DepEd impadamag da abas-basit dagiti marigatan nga agad-adal iti panagbasa ken matematika. Amnesty International kitkitaon dati kumarkaro nga kasasaad ti human rights. Tobacco farmers ijay Ilocos sumangsango iti panakalugi iti baet ti nababa a presyo. Ilocos Irrigation System agsagsagana para iti El Nino. Bonto Cadet nangabak iti PMA Journalism Award. PLGU pinadayawan dati 105 years old nga centenarian ang manipod Busao. Ket entayudap awan nagiti detalya ti damdamag. Talo nga individual ti masususpetsya nga adaan iti hantavirus ti na-evacuate manipod iti cruise ship iti asideg ti Cape Verde ken naibiyahe ijay Netherlands para iti medical panakaagas kinuna ti World Health Organization. Kinuna ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus agtalinaot na nababati pakabuklan apagga diti sa lunat ti publiko. Nagupo dagiti kaso iti cruise ship MV Hondius nakatayan ti talo a pasahero. Pakairamanan ti maysa na kumpirmaan a kaso ti hantavirus. Limapay a kaso ti masususpetsya. Tibako ang naglugana ti 147 na pasahero kon tripulante ti 23 ang nasyonalidad ket adda iti Cape Verde bayat nga agtultuloy ti investigasyon nagiti health authorities. Ti hantavirus kata manmanu a sakit at kadawyan nga agwaras babaan iti panakasagid kadagiti na impektaran a rodent babaan ti isbu droppings ken laway. Kuna dagiti opisyal nga agtultuloy ti monitoring ken medical follow-up para kadagiti amin a pasahero. Iti sumanuno damag tinaisingasing nga ASEAN Power Grid ket karaman kadagiti prioridad nga economic deliverables ti Pilipinas bayat nga mangidadaulo iti may ka-48 nga ASEAN Summit ijay Cebu ita Alawas. Kinuna ni Department of Trade and Industry Undersecretary Alan Gepti suportaran ti inisyatibo ti cross-border electricity trade tapno makatulong amang patalinaad iti supply ti enerhiya ken mapapigsa ti regional energy security iti baet ti ngumatngato a gastos ken global uncertainties. Kinunana ati proyekto ket pasa tinalulawa a panagregat amang pauneg iti ASEAN economic integration ken mangpasaya at iti resilience kontra kadagiti external shocks. Karaman dagiti geopolitical tension sa mga pektar kadagiti merkado ti enerhiya. Malaksi diti plano ti power grid agtrap-trabaho mati ASEAN kadagiti katulagan amang Palawa iti panagtagilako kadagiti kasosyo akasi ti Canada
mangitandudo iti digital trade, mangparanga iti green investments ken mangsuporta iti sustainable agriculture. Tinay ka 48 nga ASEAN Summit ket mangrugi manipod Mayo 6 agingga iti 8 babaan iti tema Navigating Our Future Together nga daan iti regional a panagtitinulong ken kinatalget ti ekonomiya kas kangrunaan a prioridad. Iti sa balyada magnakaawa ti Pilipinas iti adu ang nominasyon iti World Travel Awards 2026. May sa kadagiti katanukan a pamadayaw iti sa nga lubungan ang industriya ti turismo. Makilaban ti pagilyan kadagiti kangrunaan at titulo akas iti Asia's leading beach destination, Asia's leading dive destination, ken Asia's leading island destination. Na inominado mati Department of Tourism kas Asia's leading tourist board. Sumagmamano a destinasyon ti Pilipinas, kinairaman iti listaan a pakairamanan ti Boracay, Cebu, Intramuros, Clark, Pampanga, Aurora, ken Subic Bay. Nakagunod mo ti flag carrier ti Pagilian nga Philippine Airlines. Iti adu ang nominasyon para iti airline ken service excellence categories. Nabigbigmot dagiti kangrunaan nga hotel ken resort iti Antiro a Pagilian. Itan ket idordoron ti DOT dagiti Pilipino ken supporters iti sangalubungan abutusan dati Pilipinas babaan iti panagrehistro iti website ti World Travel Awards. Siluluka ti panagbutos agingga iti Hulyo 17, 2026. Isumaruno adamag in padamag ti Department of Education Philippines tinapatag nga panagsayaat ti basic education no sa dinno kat basbas ti marigatan nga agad adal iti panagbasa ken mas iti Antiro a Pagilian. Para iti school year 2025 agingga 2026 agarup 4.5 milyon nga agad adal tinang pasayaat iti paglainganda nga agbasa iti maudi a paset ti tawen. Binmabati bilang dagiti marigatan nga agbasa manipod 6.7 milyon iti 2.2 milyon. Bayat ngin madu dagiti grade level ready learners manipod 3.3 milyon iti 5.8 milyon. Iti mathematics ti low performing learners kat dandani na gudwa manipod 13 milyon kat naging 6.8 milyon. Ipaay ni Education Secretary Sonny Angara ti kredito dagiti kadagiti nagunod kadagiti na ipuntirya a programa na ipamaysa iti panagbasa ken panagsurat ken panagbilang ng runa kadagiti nasapa agrado. Kuna ti DepEd ngagtultuloy ti panang papigsada iti classroom instruction ken learning recovery programs tapno masustinir ti panagprogreso. Iti sa bali adamag nag-alarma ti Amnesty International gapu iti kumarkaro a kasasaad ti karbungan tao iti Antiro a Luzon. Iti maysa a briefing iti Mayo 5 ijay Bagyo ken Benguet di nakama ti grupo dagiti aerial bombing nga mga apektar kadagiti indigenous communities. Dagiti saan ang nasulbara pa nakapukaw kat agtultuloy apang ta iti press of freedom ken labor rights. Kasta matlaang tinipadamag apakasignan iti Kalinga ken ti Cordillera ang mapapati asang sangwan dagiti aktivista iti harassment ken saan agpaiso at darum. Agtultuloy mo ti panangawag ti hostisya kadagiti pamilya dagiti mapuppukaw apakairamanan da Dexter Kapuyan ken Basu de Jesus. Kinunapay ti grupo asaan pay ang nakaawat iti formal asumbat ti human rights legislative agenda na isubmitir iti 2022 kani Ferdinand Marcos Jr. Iti sa balyadamag, marigrigatan dagiti manalon ti tabako ijay Ilocos gaputa ti nababa a presyo ti tabako ket saan nakaya asupusupan ti ngumatngato a gasto iti produksyon. Ijay Ilocos Norte nasapa nga insardeng dagiti manalon Adakleto Marcian ken Arsenio Valencia ti panag-ani tapno maliklikan ti adadupay agastos. Iti laksin ti adu alawa sa panagtrabaho da na ilako ti tabako da iti presyo.
ang nabababaan no ti expected price da gapu iti daytoy kata saan da mabawi ti dakkel a gastos da. Dagiti da duma a mannalon kata naggastos dati mano aribo iti produksyon ng awan ti nagalansyada. Itaan kat adu ti nakautang kan posible nga agutang pay manen tapno laang ituloy da at nga agtalon. Kuna dagiti grupo ti manalon at iparikot ket gapu iti nababa a presyo nakapoy a grading litado ti gumatang ken posible a sobra ti produksyon. Tinangatumot a presyo ti gasolina tinang padakkel iti gastos iti irigasyon. Awawagan da itan ti gobyerno a makibiyang a mangipatungpal iti patas a presyo ken mangipaay iti pinansyal a tulong kadagiti apektado a manalon. Di sa baliyad ang mag-ipaing-ingat ti National Irrigation Administration iti Ilocos ti panagreget amang manihar iti supply iti danom iti baet ti pangta ti El Nino kadagiti mulmula iti aamianan a Luzon. Agdaldalus ti ahensya kadagiti dam ken kanal agus usarda kadagiti pamayan a makasalbar iti danom ken nagsisinublat iti panakaitulod ti danom tapno masigurado a makagun-od dagiti talon iti umanay a supply. Itantandudo da pa iti crop diversification ken solar powered pumps. Bayat ang natalgad pa laang ti level ti dam bumababa ti level ti karayan amang tignay ti naiingat apan ang imanihar iti danom. Kinunati niya na suruk 116,000 hektarya tinapadanom da iti napalabas a dry season ken naartapan ti target. Panggap namat nga isustinar ti produksyon iti talon iti laksid ti manamnama ang namaga akasasaad. Iti sa balya damag maysa kadete manipod Bontoc Mountain Province sinangyag iti pamadayaw diti Cordillera kalpasan na nakagunod iti top award iti Philippine Military Academy. Inawat ni Cadet First Class EY Inchan Atuan ti Journalism Award para iti Talang Dangal Class of 2026. Nabigbig daytoy gapo iti kinalain na kadagiti aktibidad ti journalism ken panang mintinar iti nangato agrado kadagiti kurso ti komunikasyon. Ni atuan ket kameng ti Eco Company ken makikadwa iti Philippine Army kalpasan ti panagturpus na. Karaman isuna kadagiti 207 a kadete ang naituding agturpus intun Mayo 16 ijay Fort del Pilar, Syudad ti Baguio. In pagganat ti nagunudan ni atuan ti dumakdakkel a panakipasat dagiti Cordilleras nang ngruna dagiti babae kadagiti national nga institution. Iti sa balya damag pinadayawan ti Provincial Local Government Unity Mountain Province ti maysa manen a centenarian ita at 2026. Nigala Kalayo Balbawang 105 years old nga agnanaad iti gaday busaw ket nakaawat iti 50,000 pesos cash incentive. Tanggunyang panalawigan resolution ken birthday cake iti May 16. Ti panang bigbig kata indauluan dagiti opisyal ti probinsya ang nahibagi ken ni Governor Bonifacio C. Lacwasan Jr. Ibalbawang ti maikaapat nga centenarian a pinadayawan ti gobyerno probinsyal ita atawan. Iti laksid ti edad na talinod a napigsa kabaulan ti magna nalawag ti panagsauna ken nasaya ti memoryana. Inbaga na anapaut ti panagbiag na gapu iti panagkakan iti nasustansya at araon, panagtalinaod nga aktibo, ken panang taginayon iti positibo, a panang kikita iti biyag. Kadagitoy dagaro dagiti kang lunaan, damdamag para itang aldaw ti Huwebes, May 8. Kata, siyak ni Maing, nangidanon iti Radyo Sagada, damdamag Radyo Sagada, midday edition, kata antabayanan tayo dagiti programa itang malam kasi ti agagong isnan radyo ken kablaaw nga awan labas na. Stay tuned for more songs on air. Nandito kayo is na Radyo Sagada.
Sagada 104.7 FM. Sa